Нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсассипе ҫыхӑннӑ программа пулӑшнипе республикӑра ҫулсеренех вун-вун ҫурт ҫӗнелет. Кӑҫал кӑна Канашра 20 ытла ҫуртра тӗп юсав иртмелле. Ӗҫсем мӗнлерех пынипе паллашма эпир Канаша ҫитсе килтӗмӗр. Кунта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурт тӑрри чӗр нуша кӑтартнӑ вӗсене. Кӗркунне-ҫуркунне шӑпӑртатса шыв юхнӑ, ҫавна май стенасем кӑвакарнӑ, тулаш енчен те ҫурт хавшама ӗлкӗрнӗ. Текех ӗнтӗ канашсене йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑк та, лӳшкекен ҫумӑр та хӑратмӗ. Паян-ыран кунта ҫӗнӗ ҫивитти пулӗ. Ӗҫсене тӗп юсав программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул план тӑрӑх 273 ҫуртра пирӗн республикипелен тӗп юсав ӗҫӗсем нумай хутлӑ ҫуртсенче иртмелле. Канаш хулинче илсессӗн 24 ҫуртра ремонтсем тумалла. Ытларах вӗсем пӳрт тӑррисене витеҫҫӗ. Ӗҫ пӗр пек кал-кал пырасси вара хваттер хуҫисенчен те чылай килет. Ытларах чухне харпӑрлӑх хуҫисем строительсене кӗртмеҫҫӗ, ҫавна май ӗҫ тытӑнса тӑрать. Кун пек крыша тунӑ чухне ӗнтӗ ун пек япаласем ҫук. Халӑх ӑнланать, вӗсем ку ремонта ӗнтӗ чылайранпа кӗтсе пурӑннӑ пулнӑ. И ҫавӑнпа вӗсем кунта эпир килсе ӗҫленӗшӗн пурте хавас, пурте хӗпӗртеҫҫӗ. И пирӗн ҫынсем те ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ, эпир пурте пӗрле тӑрӑшатпӑр. Ҫумӑр вӑхӑтӗнче сыхланмалӑх пирӗн специально хальхи вӑхӑтра туса кӑлараҫҫӗ пленкӑсем, пароизоляци тепӗр ӑна. И ҫавсемпе ӗнтӗ хуплакаласа ҫумӑрсенчен эпир сыхланкалатпӑр. Ҫивитти пахалӑхӗ вара никама та иккӗлентермелле мар. Малтанах хӑмасене ятарлӑ шӗвекре тытаҫҫӗ. Вӑл пушарпа ҫыхӑннӑ инкек-синкекрен тата шӗкӗ ҫиесрен хӑтарӗ. Пушкин урамӗнче вырнаҫнӑ 54-мӗш ҫурта 60 ҫул каялла хӑпартнӑ. Апла пулин те ҫынсем пуҫ усмаҫҫӗ. Ҫивитти улӑштарсан пурӑнӑпӑр-ха теҫҫӗ вӗсем.